Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói onora hoi faro hálot, zorobani saippá tó, sóma din fán update diya no za. Tói házir beca beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor ókkol asé. Beca beci dhoóñr dhoóñr mamela ókkol soli giyé goi. Zibá Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei asé bái, onora hoi faro, íbar zonoza tin sair zagat óiye. En thaimor mazé, íbar zonoza soler de thaimor mazé Amerikat beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé. Ó hámla gorí baade Iranor zotor mazé zibá Supreme Leader asé, íbaré garai félaiyé, garai félai baade Irane juab dibar thaimor mazé Amerikar dhore Donald Trumpor mukóttu ze hotá gín neile ar ze boyan gín ehón aiyér, ín loi onora buzíba de Donald Trump hoilla dhorar, ar Iranor torfóttu saf saf Iranor lidar ókkolor torfóttu ki ki hoiyé, ziín hámla goijjé, íinor juab homma hoilla juab ókkol dibou, keén keén hoiyé, íinor hoilla gorí dhorar de onora aññí íinor cúndor gorí explain goijjum, onora ahér foijjonto saibálla kucíc goríba, beci lamba gorí video no goijjum, beci zoruri hóbor ziín asé íinor explain goijjum. Tói bái, házir onora ziyán sóbi dekór ar report zekór, onora ibá óilde Ayatollah Ali Khamenei ze Supreme Leader mara giyé, cóhid óiye goi, íbar koborostán bái, ibá óilde ahéri kobor, íbar zonoza tin sair zagat óiye. Yá baade ahérottún Iranor ziyán Mashhad ere zaga asé, Iranor zaga yíanor mazé íbaré garaiyé. Íba onora zibá dekór ibá óilde íbar kobor. Buijjó niya? Tói bái, ín ibá tó íbar ehón zibá mamela óiye, 4 taríkottú lóti 9 tarík, 10 tarík foijjonto. Tói bái, ín yá céc óiye goi. Yá Iranor uore ziín hámla goijjíl, íbar zonoza soler de thaimor mazé, íinor juab dibar thaim. Tói en thaimor mazé ki ki soler onora íinor explain goijjum. Tói bái, hás gorí Amerikaye ziín hámla ókkol goijjé, íinor mazé luksan ki óiye, ar hon hon ki ki zagat hámla goijjé, hodún IRGC-r manúic ókkol mara giyé, íinor kagottú hoóna zoruri. Kiyólla Amerika hámla ziín goijjé, ín cóñço moñço hámla no gorí, beca beci dhoóñr hámla goijjé bái. Keén dhoóñr hámla goijjé hoilé report mutabek, foóila hámla, foóila din zibá hámla goijjé, ek din dui din age yá, íbar mazé ekkuare 80 zagat target gorí hámla goijjé. Yá baade ziín hámla goijjé, ín hísab gorí total 120 zagar uore foijjonto zagar mazé, alok alok zagar mazé Iranot target gorí gorí hámla goijjé Amerikaye. Hámla goijjé de yá hoóñtte bái aijja noó yá. Onora zeto hóbor sór din ibá noó yá. Giyói de dinot hámla goijjé de yá, buijjó né bái? Te hámla iín goijjé yá. Toi ibár ahéri giyá yó zonoza ói giyé, toi einor mazé IRGC-r bohomman 810 zon foijjonto IRGC-r manúic mara giyé Iranor, zibá ki asé bái? Iranor mani ziín IRGC asé, ziíne zongor edde asé, ítarar hámla goijjé, hámla hoçé hoçé goijjé hoilé border elakat hámla goijjé, illa fulor uore hámla goijjé, bridge-or uore hámla goijjé, relor rastar uore hámla goijjé. Buijjó né, IRGC-r commander ziín gura gura fulic mani illa giya camp bani bani táke asé Strait of Hormuz-or hañsar mazé, íinoró target gorí hámla goijjé. Índilla hámla gorar mazé 120 zagar uore foijjonto alok alok target gorí hámla goijjé. Ziínor mazé IRGC-r commander mara giyé, beca beci manúic ókkol gáil óiye, ar beca beci malfottoror luksan ó óiye. Toi házir zeéñtte Amerikaye hámla goijjé, éeñtte Irane yó hámla goijjé bái. Irane kintu hámla, Amerikaye zilla dhoóñr dhoóñr hámla goijjé, Irane ílla dhoóñr dhoóñr juab no de. Kiyólla juab no de hoilé Supreme Leader Ayatollah Ali Khameneir zonoza soler de thaimor mazé de tolla bóli Irane yó no goré, dhoóñr dhoóñr hámla ókkol dhoóñr zongor no goré. Buijjó né, yá toi ibáre ehón garai félaiyé bái. Buijjó né, foóila dhoóñr kiyólla no goré, onora yá toi félaiyó. Toi tolla bóli onora só Jordan, Kuwait, índilla Qatar, illa ba, buijjó né, Bahrain, zaga íinot Amerikar ze military base asé, íinor uore Irane hámla goijjé. Zane Amerikaye zettór hámla goijjé, Irane yáttu barai no goré. Irane yó tura gorí yó hámla goijjé, munmat Irane ó yián buzáibolla saiyé de añára furafuri toiyar así, kintu añára hámla kiyólla no gorí de, Supreme Leader zibá asé, íba bái Erakor mazé. Supreme Leader lac zibá asé, íba óilde Erakor mazé. Buijjó né bái? Karballar eçé. Toi íbar thaimor mazé ehón Irane hámla gorédde óile lak lak, million million manúic ókkol bái rasta rasta. Buijjó né bái? Supreme Leader lac zonoza foribálla bóli fakkar Iranor mazé, Erakor mazé. En thaimor mazé Irane juab hámla, juab dhoóñr gorí no de, kintu Irane tura mura juab diyé. Kintu Irane juab dibar thaim yá aiccé de tolla bóli ehónor boyan ziín muúntu aibó, íin fúnon beca beci zoruri. Ki hoódde? Toi bái, onora report sóo, beci dhoóñr zoruri report. Supreme Leader lac zibá asé bái, íbaré garai baade bái, zibá Iranor National Security Council-or head asé. Honnúa? National Security Council bái, Supreme Leader-or team zibá asé, íbaré head zibá asé, íbar torfóttu ki hoi faro né bái? Fúno. Íbar torfóttu hoiyé de añára faisala gorí félaiyí. Ki hoiyé de bái? Añára faisala gorí félaiyí, ziín Amerikaye añára decór alok alok zagar mazé hámla goijjé, illa relor rastar uore hámla goijjé, fulor uore hámla goijjé, mani munmat ziín hámla goijjé de asé. Foóila hámla íinor juab dibo de yían Iranor Supreme Leader National Council zibá ki asé, head asé, íbar torfóttu yá hoiyé de yá. Foóila domki no de. Foóila officially dhoóñr dhoóñr leader ókkol ziín asé, íin officially Iranor domki no de. Iran homossori Amerikar dómki no de juab dibo hoi kessú no hon nizam accíl. Ar Supreme Leader zat mazé ki gorí félaibo, hóbor di félaiye, ya direct ziba head asé, iba tore direct dómki di félaibo. Zeto ma dómki diye mamala beca beci gorom ói giyé, yar bade Amerikar torfóttu ki hoór yián huni. Tobe hás gorí Donald Trump or torfóttu nizor gale hoódde hondilla hoilé, Irane hoóde añárar loi hotá hoibolla buli hoiyé. Irane añárar loi lagatar mazé zong no goríyore, mane hotá hoibolla buli añárar hoiyé tolla buli añára Iran loiyore lagatar hotá hoibolla buli añára Iranore ejazot di. Ehón añára Iran loi lagatar mazé mane hotá hoibolla buli sair, en hoiyóre bái Amerikar torfóttu Donald Trump onorá ziyán post dekóra, post yíanor mazé Donald Trump e nize baze hoór mane ceasefire goríbolla buli añára mane toiyar así, mane ki no goríyore, mane hamla ókkol ziín soler íin no goríyore, añára ceasefire goríbolla buli toiyar así, añára Iran loiyore hotá hoibolla toiyar así, en hoiyóre Donald Trump or torfóttu hoór. Tobe hás gorí sirif Donald Trump or torfóttu no, sirif UN or mazé ziba Amerikar ambassador asé, maiyafua onorá soiya, íbar torfóttu no hoódde ziba hotá hoiyé diplomacy, hotá hoiyóre zongore hótom goríbolla buli, Iran loiyore hotá hoibolla buli añára fursat toiyar así. Íin hoóñtte hoi aiyédde, Donald Trump e nize baze hoi aiyédde. I Donald Trump or ziba ambassador asé, Donald Trump or homossori Amerikar ambassador, Donald Trump ambassador loi, íba yó UN or mazé hoódde añára hotá hoibolla razi así UN loi. Donald Trump e ehón hoódde Amerika añára hotá hoibolla toiyar así Iran loi. Buzzó bái, hotá hoibolla toiyar así, hoóñtte hoódde Supreme Leader ziba National Council asé, íbar torfóttu mazé zeto dómki di félaiye bade hotá yián hoódde bái. Yar bade onorá arekkán report só, Donald Trump e hoódde Iranor maincé añáre, mane Iranor hit list or mazé añí así, Irane añáráre mari félaibo, añáre mari félaibo, Irane añáre mari félaibolla buli Iranor manúic ókkole hás gorí Irane toiyari gorér, en hoiyóre hoiyé bái. Tobe Supreme Leader or zonazar mazé manúic ziín giyé, íin bái dhoóñr dhoóñr habos loiyóre, habos or mazé lekí diyé dé, añára Donald Trump ore mari félaiyum. Añára Donald Trump ore mari félaiyum, Iranor manúic ókkole endilla guccá loiyóre bái Supreme Leader or zonazat giyé dé, añára Donald Trump ore mari félaiyum, en hoiyóre hotá ókkol zeto ma hoiyé, Donald Trump endilla dhorai giyé dé, ehón Donald Trump e nize baze hoódde añáttu dhor lage. Irane añáre mari félaibo. Iranor maincé añáre mari félaibo. Mane Iranor maincé añáre maribólla buli ki gorér? Toiyari gorér bái. Toiyari gorér, en gorí Donald Trump e nizor gale dhorar. Donald Trump nize baze beca beci dhorar. Donald Trump e yián no dhorar dé, ziín añára hámla gorí dé así Iranor uore, Irane ehón íinor juab ó dibo. Yíanore beca beci dhorar, tolla buli añára hotá hoibolla buli toiyar así hoiyóre hoór, untún beca beci dhorar. Yar bade Donald Trump e dómki ó diyé, zodi se añáre endilla goré dé añí Iranore toba gorí félaiyum, Iranore dóngco gorí félaiyum, en hoiyóre dómki ó der. Nize gale accept gorér dé añáre Iranor maincé mari félaibo, añáre Irane mari félaibo hoiyóre, Irane mane añáre mari félaibolla buli hoiyóre, mane ki goríbo tará, illa bútore bútore haz goríbo, haz gorér. En hoiyóre bái en direct Iranor intelligence or torfóttun mane hóbor faiyé en hoiyóre, Amerikar intelligence aró hóbor hoiyé en hoiyóre Donald Trump en gorí dhorar bái en direct. Buzzó niya? Tolla buli mamala beca beci serious óiye. Tobe en hás gorí kúlasa yián óiye dé, report yián muúntu aiccé dé, Iran loiyóre Amerika loiyóre aiyédde haftar mazé abar boiçók óibo. En hoiyóre report mutabek lok faiyé bái. Iran loiyóre Amerika abar boiçók óibo en hoiyóre endilla hóbor muúntu aiyér, kintu honókka dá dhoóñr midiyar mazé endilla leikké dé dahá zadde, kintu honókka dá endilla asóle report lok fa no zar, kintu hotá hoibolla razi asé hoiyóre Amerikar torfóttu hoór, Iranor torfóttu asé hotá hoibolla razi asé, endilla honókka dá kessú no hoór, kiyólla hoilé ehón Irane hotá hoibar thaim aiccé dé, Irane juab dibar thaim aiccé dé, Amerikaye ziín hamla goijjé, 120 zaga mazé target gorí hamla goijjé, IRGC r commander ókkol, IRGC r force ókkol mara giyé, íinor juab dibar thaim. Ehón Amerikar loi hotá hoibar thaim nái, tolla Amerika hotá hoibolla sai sai, Amerika añára hotá hoibolla razi así hoiyóre, aijja íin ziín tor forara, íin óile ziín hamla goijjé dé asé Irane, íinor juab no diyóre, te Iran íin forai felaiyóre, Amerikar loi boiçók gorí hotá hoibolla buliyóre, Amerikaye diyanore ikká thaner diya, hotá buzá giyé né? Ziín hamla goijjé, IRGC r manúic ókkol mara giyé, beca beci dhoóñr dhoóñr rasta ókkol, ful ókkol, íinor juab dibóre security council ziba head asé, íbar torfóttu hoi baade Amerikaye íin ki gorédde, gúrai didde. Ziba onora aiyédde sáte ma hotá batará solibo hoódde asé, kintu report muúntu aiccé se fai onorare hoóidde, kintu ibá óilde Irane hotá hoibar thaim no, aiyédde sáte boiyóre Amerikar loi, iye óilde thaim ziba aiccé óilde Supreme Leader ziba asé íbare garai félaiye, yar juab dibar thaim. Amerikaye ziín hamla goijjé. Tobe en házir ekkán zoruri hóbor óilde Irane ze president asé Masud Pezeshkian, íba Pakistanor Prime Minister loi hotá hoiyé, hás gorí bái ze mediator ókkol asé, endilla Qatar asé, Pakistan asé, toi ze mediator ókkol asé, íne furafuri kucíc gorér Irane juab no dibolla buli. Házir Qataror dhoóñr delegation hon Teheranor mazé enkor, Iranor mazé enkor, Iranore manaibolla buli kucíc gorér. Kiyólla Iran juab dedde óile hon bái fura duniyattu luksan óibo. Strait of Hormuz ziyan asé hon bekkún honókkan jaáz no zar bái. Jaáz ókkol tel loiyóre solafira no goré, kiyólla goillé mazé Irane hamla goré, Irane bon goijjé no hoór, añára Strait of Hormuz ore bon goijjé no hoór, kintu tou dhoore no zadde, zaile matro hamla gorí der, officially bon no goré. Toi hísafe hó mamala beca beci Iran zodi juab de dile, mane Iranor juab to onora hoi faro, Amerikattu aró sair guna dobos gori juab de. Ei hísafe Pakistan ar endilla Qatar, tara delegation okkol bekkune endilla Iran loi contact gore, Iranore beca beci kucíc gorer manaibolla buli kessú report or maze ar hóbor or maze lok fua giyé de Iranor, sorry, Qataror delegation uggwá gura Iranor maze, hó rajdhanir maze asé Iranor. Sirif endilla Iranore manaibolla buli, juab no dibolla buli, hamlar juab no dibolla buli endilla ki gorer de, buzá de endilla lok fua giyé. Tobe házir Iranor zin commander okkol asé, inor torfóttu hoó de añára ehón direct Israelor uore hamla goijjum de. Zin añárar uore Amerika zodi hamla gore de, añára direct ehón Israelor uore hamla goijjum de, hoiyóre dhomki okkol de. Tobe báin, Iranor ze parliament speaker Ghalibaf asé, íba torfóttu beca beci hótornak ekkán boyan diye báin. Zette Amerika de Israel, Amerika hamla goijje, hamla gori bade báin beci hótornak ham. Onora soiya, íba torfóttu officially íba Twitter account ot maze hoiye de, Amerikai asón no cíke, Amerikai asón no cíke, honókkan cisor maze théng golai dile, honókkan cisor loi disturb goille, honókkan cisor laille, mani yíanor juab aibo de yían. Asó Amerikai no cíke, Amerikai tháre de asó, añára zeén mone hoó gorí faijjum, añárare uore honókkan añára en hoiyóre asó en tháre en hoitó saddu. Honókkan goille onto yíanor juab de de yían Amerikai asó no cíke. Ótolla buli íba torfóttu hoó de aró. Toi Amerikai kessú gorer de óile yíanor juab añára Amerikare hámaka dim, Amerikai hamla gorer de óile añára Amerikare yó hamla gori juab dim, en hoiyóre hoiye. Yá bade íba torfóttu yíalla mattú aró, ar íba torfóttu hoiye de Amerikai, Amerika ki no goris? Amerika dol doli zin asé inor maze théng no dis. E dol doli zin asé inor maze zeto foribi, eto dhufibi. Onora no hoi no, dol doli hodin asé, inor théng zeto gola de, zeto lore, eto no gola gori, Amerikare en hoó de, beci no loris, beci lorot dile, beci murot golibi gori aró, en hoiyóre, íba torfóttu hoiye. Íba torfóttu lastor aró 100-200 dinor maze hoiye de, Strait of Hormuz kúlibo de sirif Iranor arrangement, mani Irane zeén hoó en loi kúlibo de. Irane zendilla hoó, endilla loire Strait of Hormuz kúlibo de, endilla Strait of Hormuz solibo de. Amerikar dhomki loire Strait of Hormuz kúlibo de no, Amerikar dhomki loire Strait of Hormuz solibo de no. En hoiyóre íba torfóttun cúndoijja, añára cúndoijja ar dhomki loire mozbutir sáte Amerikare juab diye. Hamla gore dile hamla, hamlar juab fabi, zeto loribi eto mika golibi goi. Yá bade ar hoiye de Strait of Hormuz tor dhomki loi solibo de no, Amerikar dhomki loi solibo de no, Iranor arrangement mutabek solibo de no, Irane zeén hoó, Irane zeén gore, en solibo de, en hoiyóre íba torfóttu hoiye. Tobe en házir zin zong asé, inor maze Germany, British, France, in agoloi sáñt diyat asé, tara asé foijjonto sáñt der en gori UN or maze yó, endilla Russiar ziba ki asé, endilla UN or maze ambassador asé, íba torfóttu hoiye, mani endilla UK, France, British, in asé foijjonto Amerika Israelore sáñt der, Iranore zin hamla gore, inore sáñt diye en hoiyóre hoór, sáñt der en hoiyóre hoiye. Toi en házir aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci zoruri hóbor, onora video share goriba, channel subscribe goriba, mouka faidde óile endilla zor loire beci giyan ódde óile bái onora muntu ódde añí hóbor loi atai ki bái añí hoi fari, añár bútore beci, añáttu beci duk lager, añí onorare hóbor hoi no fari de yíanolla buli kiyólla lagatar hár din hóbor hoi ai de manúic buzón bái, tui hóbor di no fari dile hámaka to duk lage ekka ekka. Tobe onora video share goriba, channel subscribe goriba, onora dua goriba, añálla añí onoralla dua goijjum. Assalamu alaikum.